Eesti Vabariigi põhiseadus käsib hoida ja kaitsta Eesti kultuuri. Aga mida me siis täpsemalt tegema peame, kui me ühte kultuuri hoida ja kaitsta tahame? Kultuuri võime mõista kui ühiselt kehtivate tähenduste mustrit. Mida enam on tähendusi, seda rohkem on võimalusi oma elu tähenduslikuks muuta ning seda rikkam ja atraktiivsem on kultuur. Kultuuri hoidmine tähendab seega ühise tähendusteruumi rikastamist. Kuidas seda siis teha? Vastuse saame, kui vaatame lähemalt kollektiivsete tähenduste tekkelugu. Rõhuv enamus neist on laenud teistest kultuuridest. Kristlaste jumal Jehova on Iisraeli jumala Jahve teisendus. Moslemi prohvet Ibrahim ei keegi muu kui Iisraeli Abraham. Eesti laulupidude traditsioon, mida me peame enda omaks, on laen saksa kultuurist. Iga kultuuri tähenduste ruum koosnebki õnnestunud ülevõtmistest. Võõrast, mis on hakanud toimima enda omana. Hoolitsus ühe väikese kultuuri säilimise eest tähendab järelikult panustamist selle kultuuri tõlkemehanismide võimekusse.